Современа поезија, македонски дадаизам. Од еден наш сега актуелен автор. Па да почнем. Теовел, еменге. Буте бештенге. Обиджу. Машка джијаненго, диве еоменго, офтото апио. Ке јавака амаво камифе, па јамава дитуго, јеке јеке си. Етни кумија, саве еке еке, ваздена тај, машка пасте, ке јани ке ена. Теовел, еменге, буте бештенге, обиджуко, машка джијаненго, диве еоменго, офтото апио.